dödö da'ö khö ndraono yomo. Hana kai kaliro ira. Lö manö u'ila wö ama Odo e. Awena-wena manö wö khö ndraono ndrö ya ha. Ita tafaigi ira ua wi, ma so hadia ia khöra yomo ba da'ö. Ih, ya gitu halöŵöda wö ama Odo e. Lau ba, khö doi dari, dami do faigi ira mi yomo e. Lau ba ama Odo. Oi, faigi ira ua. Fa u'alösi khöda ha me fito. Hadia manö gowasami andrö? Hana kai kaliro manö ami? Ah, no mangawuli ya, Pa. Ayo, Pa. Baik, baik, bang, dede dah kami. Ada lagi jiki kaliro ami andrö. Tinggal, Pa. Na mangawuli ba sekolah, bö. Marasi gi wanör tanö marisi to ba lala ma'e. Labe. Ejo labe-labe no mai dia. Lalö dana bapa na ua. Lau ga'a. Fadrai mai ba. Lupa. Apa dan? Ada lanjut cerita. Tenga dea, Bapa. No ki pengumuman mege ba sekolah khöma mege ne. Ah, lau le ya bisa. Oh, musti seke dödögu, Pai. Lulus ndra'odo, Bapa. Ba tenga ha lulus manö, Pai. Lulusan terbaik, Bapa. Bisa sale, tolo. Faigi bakha, Pa, odödögö. Lulusan terbaik ba sekolah ma, Pa, faigi. Lo, wa, ai, alena labuku manö da aso ama. Ya, ini lagi sto faigi, Bapa. Ha. Ana, de manö misto dai ba nogu. Ah, kacamata mölö nifakeu, Pa. Ai, so ama, bisa sale. Faigi tö. Ba so hadia ba nogu? Hadia-hadia khöu bale, Pa. Tenga hadia da'ö khöu lulusan terbaik da'a wöi ba sekolah. Ba biasanya na sai na lulu si juara ba nogu ba labe hadia sai da'ö. Fa bö'ö da'ö bale, Pa, na kali sara kali si dua da'ö na kali si tölu andre, Pa. Labe hadia da'ö cuma na ebua nilai da andre, Pa. Pa. Ai la dukung sekali ita ira guru untuk melanjut ba sekolah tanö bö'ö misa. Misefo ba luar negeri tola. Lau ba nogu tandra saohagölö misi menda'ö. Ina. Yo, Mama. Ayo, Mama. Hadia manö da'ö, ba? Lulus khöda nono andre wöi na'ude. Ba, ya'ia zabölö gebua nilai moroi khö ndra wawönia. Ina. Apa gia ate nilainya andre, ba? Lau ba, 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 ba. Ih, ya'ia wö göi, egebua hurufo göi, ama Odo. Tenga hurufo zegebua le. Hadia, iba? Nilainia ina Odo. Lö manö u'ila wö ama Odo. Nogu. Tenga manö fabölö wö nogu, no manö fakhö dödö Lowalangi. Iyo, mata manö saohagölö, Ma. Nogu. Reke dödö no paling manö dödö khömi yo wö nogu. Ya'ia wö mae. Ba, mege laŵa'ö khögu ira guruma ba, baga mena na utogö ba kuliah mena ba zitambai nasi. Hewisa mena iadö, Pa? He nogu, hewisa togu kuliahmu ba luma. Ila-ila manö ita andre ya'i. No fagambö-gambö wangaluida ba da'a. Ba niŵa'öma khömö inamö wö mena mege andre ba, ya khöda hafea ba da'a, ya khöda nakhe ba, ökhai khöda wi nogu, ena'ö tasöndra gefe. Ba na tögi dania ebua gefeda miföna ba talua-lui khömö nono alawe, si lö ne si tama doto ba döna abölö ita. Ba hadia manö guna nilai si bodai, ba hadia manö guna nilai hana la demi ndra'o kuliah. Ah. Ba da'ö wö nogu. Ila-ila ita, ila jo manö sagu khöda bo biaya da'ö fefu sa'ae. Ya'ia bisa mena nogu e. Ba ija ba pamödrö, mulai tebai. Ba, si manö göi ndra'o, gahegu tou, mulai agafökhö, asa'ura. Ba ija göi ndra'o si gide-ide mutou masa. He bisa manö wolau ba nogu. Aku dödögu na si manö sampai habis ada, memang habis ada ba ma.